Nú, það er hægt að búa til flóknar búlsegðir með því að nota ákveðna virkja, eins og til dæmis andvirkin. Það er að segja, ef við notum hér ampersand, sem sagt tvisverju röð, nú nota ég hérna enska heitið ampersand, og þetta getum við notað til þess að búa til flóknari búlsegðir úr nokkrum búlsegðum. Málskipan er þá þannig að við erum til dæmis með búlsegð 1 vinstra megin og búlsegð 2 hægra megin og svo erum við með and á milli þeirra. Og dæmið það væri, við erum hér með fyrst með if lykilorðið, svo erum við með 2 minnin x, þetta er búlsegð, munið að búlsegð skilur annarkvort true eða false, sko annarkvort er 2 minnin x eða 2 er stærri eða sama sem x, það eru bara þessi 2 möguleikar, annarkvort er þetta true eða þetta er false. Svo erum við aðra segð hér sem að segir x minnin 7 og það gildir samum hana, annarkvort er hún true eða false. Og svo erum við and á milli. Þá þýðir það að í heildina, ef við lítum á þetta sem eina búlsegð sem samanstendur af tveimur búlsegðum með and á milli þeirra, þá verður heildar búlsegðin sönn eða trú eingöngu ef að 2 minnin x og x minnin 7. Það er að segja ef að x er á milli 2 og 7. Og svo er hér bent á að þessir innri svigar hérna er ekki nauðsynlegir vegna þess að samanburðavirkjarnir eins og minnin þeirra hafa hærið forgang heldur en and, en þau gera svona kannski þessa búlsegð læsilegri. Þannig að það er svona mælt með því að nota það til þess að gera segðina læsilegri. Það er að segja þessi innri svigar hérna á undan tveimur og eftir x-i og svo aftur á undan x-i og á eftir 7. Nú þetta er ekki, and er ekki eini búlvirkinn sem að við getum notað. Það er, við erum búin að vera að vera að skoða and, það er annar virki sem heitir or, sem að maður skrifar með tveimur pípum, það eru tvö pípumerki, passa sé engin space á milli, og þessi virki skilar þá gerir tvær búlsegðir í heildina sinna trú ef önnur eða báðar segðirnar eru trú. Þannig að ef við, svona er því málskipaninn, comparison 1 eða búlsegð 1 or setjum við hérna á milli comparison 2 og ef við tökum dæmið það þá getum við sagt if x er sama sem 1, takk ég eftir þér, það eru tvö jafnaði merki notu hérna, if x er sama sem 1 eða x er sama sem epsilon þá verður búlsegðin í heild sinni trú. Þessi, þetta verður trú ef að x inniheldur gildi 1 vegna þess að þá er fyrirluti búlsegðarinn að trú. Það getur líka verið sá möguleiki að x innihaldi gildi ypsilon, nú þá verður seinni hluti búlsegðarinn að trú og hún búlsegðin í heild sinni, þetta, þessi samsetta búlsegð með or á milli, samsetta búlsegðin samastendur af einni búlsegð með, og annari búlsegð með or á milli þeirra, hún er í trú líki heild sinni ef að báði hlutar eru trú. Það þarf sem sagt bara, það nægir að annar þeirra sé trú, en þeir mega báðir vera trú líka. Hún verður eingöngu false ef að hvorug þeirra er trú. Nú eitt virki viðbót sem er notvirkin, þannig að við erum með sko andvirkjan, við erum með orvirkjan og við erum með notvirkjan. Og við getum sagt sem svo að notvirkin, hann er neitunavirki. Hann neitar búlsegð, það er að segja snýr við sanngildi segðarinnar. Það er að, hvað þýðir það raunverulega? Já, ef við erum með not fyrir framan búlsegð, eins og not x minnin upsilon, þá verður þetta trú ef að x er ekki minnin upsilon. Það þýðir raunverulega ef x er stærri eða sama sem upsilon. Annað dæmi, x sama sem epsilon og not á undan því þá að þetta verður í heild sinni trú ef að x er ekki sama sem epsilon. Þannig að það að skrifa not x minnin epsilon er jú það sama og segja x er stærri eða sama sem epsilon.
og það að skrifa ekki eða not x sama sem epsilon er það sama og segja x er ekki sama sem epsilon. Ég ætti kannski að sýna ykkur hvað ég á við nákvæmlega, þannig að allir sé með það á hreinu að það að skrifa not x minnin epsilon þetta er jafngilt því að segja x er stærri eða sama sem epsilon. Þetta er alveg það sama. Og það að segja not x sama sem epsilon er sama sem að segja x er ekki sama sem epsilon. Munið að ekki sama sem er skrifað sem upprópun sama sem. En þetta eru sömu hlutirnir. Og það er raunverulega þetta sem við erum að benda á hér í síðasta punktunum að þessi not virki geti gert segðirnar svona daldið erfiðar að lesa og skilja. Þannig að maður ætti að nota þeir svona sparlega. Við sjáum það hér að við þurfum ekki að nota not. Not x minnin epsilon er sama sem segja x er stærri eða sama sem epsilon. Þannig að það er í sjálfsögðu engin ástæð til að vera að nota not þarna. Þannig að það er punkturinn hér að nota þetta svona sparlega. Þannig að not virkja. Nú það er eitt sem að þarf að passa sig á í tengslu við þessa samanburða virkja að þegar maður er að kóða inequalities eða svona eða ójöfnur í C++ til dæmis þessa hér x minnin upslón minnin seta það er að segja upslón er hér stærra heldur en seta en upslón jafnframt minnin seta þá verður maður að gera það á, með því að nota andvirkja í C++ það er að segja if x minnin upslón and upslón minnin seta þess að brjóta er umlega starffræðilegu hérna ójöfnuna upp í tvennt í staðið fyrir að skrifa það svona if x minnin upsilon minnin seta það er ekki hægt að gera það í C++ maður verður að brjóta þetta upp í tvær búlsæðir og tengja það sama með andvirkjanum nú svo er þetta sem að ég benti á áðan að það er munur á sama sem er notað sem gildisveitingavirki og sama sem er notaður sem einhver sem er notaður sem equality operator eða ég vil sagt kannski jafnaðarvirki. Sem sagt þegar við notum eitt sama sem merki þá erum við að nota þetta sem gildisveitingu. Þá erum við að nota þetta að gefa breyti eitthvað gildi eins og x sama sem 3. Veitum breytun x gildi 3. Sama sem hins vegar er notað sem equality operator eða jafnaðarvirki þá erum við að bera eitthvað saman. Við verum að bera saman gildi. Þá gætum við sagt if x sama sem 3 sem að þýði þá að x sama sem 3 þá erum við að tjekka á því hvort að x hafi það gildi. Við erum ekki að veita x eitthvað gildi. Við erum að bera saman það gildi sem x hefur við 3. Og sá samanburðu skilur alltaf búlgildi sem er annarkvort true eða false. Þannig annarkvort kemur út úr þessu true eða false og við erum að nota þetta hérna með if-setningu. Þannig að við getum notað framkvæmt einhverja setningar á eftir ef að x er saman sem 3. Annars getum við notað else hluta til að framkvæma einhverja aðra setningar. Þýðandi reyndar, hann mun ekki kvarta þó að við gleymum hérna einu samasemmerki og þetta er reyndar hlutu sem er þetta er algeng forritunarvilla að gleyma öðru samasemmerkinu vegna þess að ef við gerum þetta svona x samasem 3 þar sem við notum bara eitt samasemmerki þá erum við raunverulega að gera gildisveitingu við látum 3 fá gildið við látum x frá gildið 3 en þar sem að 3 er ekki 0 það er sem það er eiginlega non-zero það er ekki 0, þá verður þessi segð hér innan sviga, hún verður trú. Það er raunverulega litið á hana sem búlsegð af því hún er í samhenginu með if. Þannig að fyrst fær x gildi 3 og svo er athugað hvert er gildi á þessari búlsegð. Jú, 3 er stærri 0 og þar með verður það trú. Þannig að það þarf að passa sig mjög
vel á þessu að nota tvö samasemmerki í búlsegðum en ekki eitt samasemmerki vegna þess að þýðandinn hann mun ekki láta mann vita. Hann mun ekki kvarta yfir þessu. Nú, við rættum aðeins þetta áðan hvað við þyrftum að gera til þess að keyra fleiri en eina setningu ef að if hluti if else setningar sannur eða þá að else eða hann ósannur þá, þegar við viljum keyra else hlutan og viljum keyra marga setningar einu. Það sem við erum þá raunverulega að gera, við erum að keyra það sem heitir í þessum fræðum, við erum að gera compound statements eða fjölsetningar sem sagt meiri heldur en fleiri heldur en eina setningu og þá þurfum við einmitt að setja það innan slaufu eins og við fórum yfir og hér dæmið það ef boolean expression sem sagt ef að boolean expression true þá opnum við slaufu og lokum slaufu og keyrum true statements annars gerum við sambarlegt fyrir else hlutan og keyrum false statements þar sem fleiri en eina setningu En þetta að opna svona blokkir raunverulega að gera okkur kleift að keyra það sem heitir þá compound statements eða margar setningar, fjölsetningar. Og hér dæmi í display 2.10, notur svona compound statement með if-else setningu. If my score er stærri en your score, takk ég eftir við opnum búlsæðina með sviga og lokuminni svo my score stærri en your score já, annarkvort er það satt eða ekki annarkvort er þessi gildi þessa búlsæðar true eða false ef það true þá keyrum við þessar compound statements eða fjölsetningar sem eru inn í slaufisveganum fyrir if hlutan þá skrifast út á skjáin hérna I win og svo einhver hérna, breyta hækkuð 100 annars eru fjölsetningar keyrðar sem að skrifa eitthvað út af skjáin, I wish these were golf scores og einhver breyta sett sem 0. Þetta svona dæmi hvernig maður keyrir eða setur fram fjölsetningar með því að opna blokkir í C++. Nú, það sem þið ættu að gera hér í lokin á þessar umfjöllunum um kvíslir branches, þar sé if else er að fara eftir þessu sem hér stendur, getið þið skrifað if else setningu sem að skrifar út orðið high ef að gildi á einhverju breytu score er stærri en 100 en low ef að gildi á breytunum score er í mestalagi 100 og þessar breytur eiga vera tæjun integer og sambarilegt ættu það aðtá hvort þið getið framkvæmt þannig hluta sem er hér næstur að skrifa if else setningu sem að skrifar út orðið warning ef að gildi á breytunni temperature er stærra eða sama sem 100 eða breytan pressure er stærra eða sama sem 200 eða hvoru tveggja er true Annars, þá á if-else settingin að skrifa út orðið OK og í báðum tilhugum eru þessa breytur að tæjun integer. Þannig að við skulum endilega reyna að skrifa þennan kóða, þessa if-else setningu sem að framkvæmir þessu tvö atriði.